Педагогика университетӗнче хӗрлӗ дипломпа вӗренсе тухакансене чысларӗҫ. Хӑш-пӗр ҫамрӑк профессипе ӗҫлеме те пуҫланӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Педагогика университетӗнчен кӑҫал куҫӑн пӗлӳ пухнӑ 670 ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсенчен чи пултаруллисене ырӑ йӑлапа савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чысларӗҫ. Вӗсем шкула каяҫҫӗ, вӗсен ачасене малалла пӗлӳ парса аталанма пулӑшаҫҫӗ. Ҫав шутрах ӗнтӗ чи лайӑххисем хушшинче тата чи лайӑххисем пур. 50 студента паян эпир дипломсем парса чыс тӑватпӑр. Вӗсем вӗренӳре те, общество ӗҫсенче те хӑйсене питӗ маттур кӑтартрӗҫ. Алла диплом илекенсен йышӗнче малалла вӗренме каяс текенсем те, магистратура пӗтерсе профессире тӑрӑшакансем те пур. Учитель пулма вӗсем чӑннипех те чун ыйтнипе вӗреннӗ. Эпӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне учитель профессине юратнипе кӗтӗм. Пиллӗкмӗш курсрах эпӗ учитель пулса ӗҫлеме пуҫларӑм. Эпӗ 39-мӗш шкулта чӑваш чӗлхи предметне вӗрентме пуҫларӑм. Мана шкулта ӗҫлеме питӗ килӗшет, эпӗ ачасене юрататӑп. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче эпӗ истори факультетӗнче тӑватӑ ҫул вӗрентӗм. Эп уже ӗҫлеп, лаборант, гуманитарный институтра. Чӑваш патшалӑх университетӗнче мана вӗренме питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эп ҫак университетра нумай пӗлӳсем илтӗм, нумай юлташсем тупрӑм. Ман пурнӑҫра ҫакӑнтан лайӑххи нимӗн те пулманччӗ. Преподавательсем хӑйсен вӗренекенӗсем пирки ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа мухтанса калаҫрӗҫ. Педагог ӗҫне ашшӗ-амӑшне тӑван йӑла-йӗркене хисеплекен пуян ӑс-хакӑллӑ ҫамрӑксем кӑна суйланине палӑртрӗҫ. Ку вӑл ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан чи кирлӗ пахалӑх терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.